Pini niphai 21 Matijong, 2021 lakha 26 Duarbagori MAC constituency arlo lakha 2 Dolamara Bapuram Tokbi Ashram Bapuram Tokbi Amei Honjai along so-arlo chingri amei atum ningkan esekpi amei kepadopon bangso amei along toda porphai 3 apor ahut so-arlo atum an kangthir methek Lokhimon Arnam aphan chehodaisi isi ajaimek pachun lap. Aphrangsi TK News kelang arat atum aphan sitame kardom pajirlo, neli men Rison Ingti, neli dak Ashram Bogaram Tokbi arong, Dolamara dak so-arlo chingri amei alongsi do, nanglitum nanglangdun bomoi. Non neli ladak si do hala, bene Duarbagori MAC constituency angkang arlo si do dak Dolamara Ashram along, labangso Ashram along la-an akangthir jo, mane thang biscuit hom ta tirokre lapen ko-an eka develop langtha nanglitum mane langme-o an, lasi dak nelitum non si dak nang, dak si nangdun pini so-arlo chingri amei ke alongsi neli nangdun ladak mane non chingvai bomlo, neli ta aha arlo ta lutdun-etlo, lasi dak ko-an kelangme alon kedo sob kangthir an mane ingthir-o an, lasi address sitame lasonsi, okorjang risomar atum pote akelok si ke-en, lapen sarpimar atumlo pulote ake-et si ke-en, lapen sarmar atumlo pote akelir si enji, sob lasonsi mane pangthek mesen ajalo okorjang risomar pote akeloklo. La-an kelangme lasi nanglangdun bomoi, lasi nangpaklang pon bompo. Kep along pensi rat ameipi chengponlo. Bangso ajaimek along Karbi Anglong pen danglok ha Kokila Arunachal Pradesh pen atok ano Lokhimon aphan kekroi arat atum chetongdunsi pangrumpet pen bang 1000 sose atum chetongdun. Arlo si dolo yo, non inut banghini aphan sari pon bompo, lasi nanglitum nanglangdun bomoi. Yo, lasi pu nelitum aphan si arjupo, lasi klardak alam pathan nang ladak pini program alamthe alam abang ke pu neli aphan si arjupo. La pini program chetong abang laso alam nelitum klardak pen nanglitum than. La chingri amei peklo. So-arlo chingri amei. Lapen ke ladak komat si alohi chetong dolo? Alohi kechetong abang ke neli kechini. Ede tahai. Mane nelitum ke mo pen same jo osomar pen amat hedi. Hadak kedo kethak dun same ator ave. Ante la nanglitum ke konat pen adovan tong abang? Nelitum ke dak em pine Koronga Balijan adovan. Te nangli men chethan-ikji ma? Neli men chethan-ikji Basapi Terangpi. To choroilo nangliphan. Nanglitum la risomar pulo ke di. La risomar atum ke la akelok kachingthang, kopi pusi kachingthanglo nangli than thekji ma? Than thekthe des tame neli than-ikpo la akelok kachingthang apot ke lake isi angthek mane risomar okorjang lapen sarmar sarpimar isi angthek po. Lason kepangthek aphanlo ke di lake. Ante nanglitum ke adovan amen chethanji ma, nanglitum adovan amen? Than nelitum adovan ke dak Akengri. Oke, dak Akengri. Dak ashram along mat ke di? Ashram along mat. Chorolo nangliphan. Tong labangso alamthe thanji ma? Kardom, pini labangso amei labang ke Lokhimon Songkho so-arlo chingri amei labangso amei si non dobon bom. To nangliphan choro la nanglitum la akelir kachingthang laso bangso alam nanglitum klardak abang than thek ma, pi pusi kachingthang labang than tha. La nelitum kachingthang nangkok ke nelitum ke ning kehang pule kachingthang pon kali. Kalang ahok. Athe nelitum Lokhimon aron kapeklang Kurusar Lokhon Ingti Hensek. Kalang. Kurusar Lokhon Ingti Hensek alamthe. Mane chingri atum alam along lerok le hedi. Kalang. Si longri atum aphan pudamsi kepir kethak ke so-arlo chingri amei atum si thaklo. Tame longri atum ke chipindeng nangji. Lasi ilitum Lokhimon aron along ke la longri mate sarmar atum an aphan ke ilitum aphan Kurusar Lokhon Ingti Hensek si la dhorom apindeng mate ilitum lake pine ilitum mei meeting pine ne politic ke pine ne meeting along kedunji kachingthang aphan kali. Laso apindeng abang ke ilitum Lokhimon aron jitu kachepangthek latalo lapen ke Lokhimon aron along ilitum Arnam Lokhimon aphan kardom ahutsi chingthang longchotji. Kero karcho, Arnam Lokhimon kero karcho kardom ahutsi chingthangnon pusi ilitum aphan Kurusar Lokhon Ingti Hensek laso pindeng ilitum aphan kipi. Ante la akilir an putum abangke sarmar lo ke di? Kalanglo. Kalanglo di? Kalanglo. Te nangli ke konat dovan pen tong kevang ne? Neli ke Borjan Lokhimon adon isi longri. Nang nanglitum kevang thang kasiksak ave ke di? Thang kasiksak ave, Arnam Lokhimon ajong Kurusar Lokhon ahirjume pen nanglitum pirthe hirjume pen tum me-et mesen pensi nangle-iklo ladak. To nangliphan chorolo, nangli men chethan-ikji ma? Neli men Bisnuram Bey. Choro-iklo? Choro. Jo lapu sar atum aphansi karju pondun ke labangsi, labangso nanglitum la kelok kachingthang aphuthak nanglitum klardak pen nangthan pachini thekji ma? Oh, kardom. Neli men ke Thare Prodip Rongpi. Neli Lokhimon Songho Riso Ejang Chingrum Amei along ameiphu lo. Akelok pulote lake anuttin chinilo, isi ingthirjir. Kalang. Lasi netum akuru pen sitame akelok pulote riso ejang atum aphansi pilo. Kalang. Lasi arlosomar atum aphan son thakthak lo, latum ta akelok lo, netum aphan sitame riso ejang, risomar atum aphan sitame la akelok si nangpilo. Lason thakthaksi arloso osomar atum aphan abangke ake-et labangke penan kedotang. Kalang. Lasonsi angthek pilo, lapen sarmar atum aphan sitame lasonlo akilir. Lapen kurupo atum aphan sitame akaprek do, laha arong do. Honggo atum aphan abangke ake-et, mate komola arong di. Komola arong lasonsi pilo. Lasi netum laso alang kepathik abangke kurusar pensi nangpathik, lahai pindeng abangke. Netum methang jongjong ning kehang pen kali. Lasi lahelo alamthe ke. Chorolo nangliphan, te nangli ke konat dovan pen tong kevang ne? Neli dovan binong ke Den Arong. To nangliphan chorolo. Bangso amei along alohi sarpi aman pen Samipi Anima Killingpi chetongdun. Arlo aphansi kam klempo, non ta so arlo aphansi klembomlo, la social welfare along tame. Non abangke la social, neli kam along ahin along chevanglo non, neli khali tu je social welfare along neli DC klem ma. Lapuan neli thekthedet, chininedet chiname. Lamthe isi nanglitum angbong nangphan ningjelong aphan apot. Non aphan ke lapuan sose Lokhimon kekroi so-arlo atum angbong kethek ke nangchampo pusi ningje thelo. Neli lam lapuan si ingthon kolo. Sene, ili e-ot adur mesen atike ili osomar aphan bikha chipi thekthe. Ilitum osomar aphan pathe padinglo pule la anchot kali. Ilitum apor ateng pen lo kepacharli. Lo kepacharli ilitum mesen pen toidun nai. Ili ape atum kadokave ke hingkha thek-et-elo, charli thek-et-elo. Sitame isi aporlo pulote, kecharli aporlo pulote, pei po lo charli noi to. Than pame nangpo, bujai pame nangpo. Ketheng kechok pen osomar aphan akeme atovar kevanji kali. Hodai ta ningding pen, ningjon pen, lamsam pen, lamdok pensi ilitum esopo, esopi atum aphan sitame ilitum chethan panai. Komat me ichor nangsi hor kejun.